Cov kwv tij, kuv muab txawb tom no thaij peb noj mov. Qab tiag tiag li. Lub neej no ntuj, cov kwv tij, neej tsa suav qhov txawg. Lug, lug peb noj. Twb tsis txawj hais lus Hmoob Ntsuab cas lus Hmoob Ntsuab. Nyaj pom kuv. Pom. Tsis pom. Koj zaum kiag ntawd ces pom. Tsis pom, tsis pom ntsej muag. Ok. Qab tiag tiag cov phooj ywg sawv daws. No, qab tiag tiag. Cov no taum dab tsi? Taum dais os. No yog taum dais toj siab na cov no. Nej tau hnov taum dais na. Ces yeej muaj ib co hnov tab sis tau pom yom. Taum dais toj siab zoo no na. Cov no mov txua na. Kuv nqhis tais no xwb. Nco thaum tshav kub kub xwb cov phooj ywg. Taum dais toj siab, noj siab qab cas los cov phooj ywg na. Neeg tau saj, tsis xav nti pov tseg li cov phooj ywg. Nej zaj taum ntawd twb tsis txi li ne yom, cov niag paj, paj nyuam os yom. Tag kis kaj ntug kuv mam thaij tso paj nyuam os rau nej saib thiab cov phooj ywg na. Noj xyaw mij, cov paj nyuam os mas ib xyaw qe thiab xyaw mij no qab na. Ho cov no ces hu tsuag thiab, yog npaum kib ces, npaum kib ces xyaw nqaij nas. Qab tshaj plaws cov kwv tij cov no. Cov nyob sab ntuj Meskas tim ub los ib yam nkaus, los nrog kuv noj, nrog kuv phauj noj. Qab. Cov no khoom thab mab xaj no tsis yog tias lawv muag tom hab na, cov no dej pem teb los. Phauj, cov pob kws kiag phauj. Hav dej pem, kuv tus phauj mus de pem hav dej, pem muab hais los ces pem taw pham luais, taw pham luais tiaj hmab, phauj, taw pham luais tiaj hmab nyob rau Thaj Vias na, rau Thaj Vias xeev Xais Xoom Npus na, nyob rau lawv lub nrab teb teb chaws Nplog na, peb lub zos no na, nyob rau sab hnub tuaj peb lub zos no, nyob puab sab Moos Moj na, lub zos no na. Qab tiag tiag. Cov phooj ywg, nyob ntawm daim teb nyob taw phu xov xwb, taw pham luais xwb, yog leej twg nyiag los tuaj nyiag thiab. Qab tiag cov phooj ywg. Yog muab hais los yog, muab hais los qab tshaj cov taum mog yom, tab sis taum mog kuv nyiam noj lub ntsis muab hau tsuag phauj. Cov phooj ywg sawv daws, zoo kawg. Kaus loos zoo mloog na. No yog zaub kib, taum dais kib no cov no na. Cov no taum dais tsuag, cov tod taum dais kib na. Tab sis teb chaws toj siab no khav, tsis yog noj kiag mis, koj ntsia cov nyob nram noog lawv phais plab tas li na. Peb cov nyob toj siab noj zaub noj mov txom txom nyem no tsis muaj mob li. Twb tsis hais nram noog, peb teb chaws no kiag xwb, yog cov nyob hab ne noj qab qab ib si phais plab ib lwm. Peb ces lam noj tej zaub no xwb. Tej no peb nyob tsheej xyoo peb plab tsis ua cas li. Tej ntsis tos cov mus hoo mus ib teg los ib tsam. Peb teb chaws no mas peb noj zaub tsis xaj, tsis noj cov no mus loj loj vag ntoj ntsis. Cov tus nqhis zaub tab laj ces thiab mam mus yuav ib nws no noj xwb. Kuj lam peb yeej yuav, peb yeej mus de cov zaub thav mab xaj noj xwb. Cov yus cog es yus tsis rau dab tsi li na. Qhav thiab cov kua no. Qab tiag. Haus cov kua xwb phooj ywg. Cov kua cov laj siab. Koj noj puag, noj no, tsam kuv cov phooj ywg lawv xav nrog kuv noj.